Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pembawa cahaya kebenaran yang menerangi segenap penjuru alam. Semoga dengan sholawat yang Allah, Allah. يا عظيم الجاه عليك صلوات الله. Ba'du. Rasa syukur yang tak terhingga sudah sepantasnya kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan segala rahmat yang kita peroleh, yang tiada putus-putusnya, baik yang kita sadari maupun yang tidak pernah kita sadari. Halo. Halo, halo. Itu apa tu? Lah putiah mato kami di mananti, baru nampak calon anak daro tibo. Ka kami sonsong bareh kuniang salangkoknyo, sarato siriah dalam cawan. Baitu bana sanangnyo hati kami nan mananti. Silang nan bapangka, karajo nan bapokok, di karakok nan bajunjuang. Sambah saujuik, indak basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh. Dari tapi lalu ka tangah, dari ujuang taruih ka pangka, dilingkuang sambah ka saluruh. Silakan untuk menyambut kehadiran anak kita, disuguhkan dengan siriah dalam carano dan akan dilengkapi dengan tabur beras kuning. Tasabuik siriah dalam carano, baitu adaik di ranah Minang. Untuk penghormatan dari kami, silang nan bapangka, karajo nan bapokok, untuk manyambuik tamu-tamu kami. Siriah tantu mintak dicabiak, pinang tantu mintak. Ya, silakan, Lenggo dan Bako menuju ke kediaman. Pelan-pelan saja, digandeng Ibu, kiri kanan. Tasabuik di diri calon anak daro, nan bajalan siganjua lalai, pado pai suruik nan labiah, samuik tapijak indak mati, alu tataruang patah tigo. Aura, udah. Hah? Kok yang dapat kami sampaikan, banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Bapak, atas sambutan dan penyerahan kembali anak pisang untuk diantarkan ka rumah urang tuonyo. Kato biaso bajawek, gayuang biaso basambuik, tantu pusako batarimo. Samo-samo kito dangakan sambutan mawakili dari keluarga tuan rumah, silang nan bapangka, karajo nan bapokok, kepada perwakilan dari silang nan bapangka, karajo nan bapokok, kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rami-rami si kumbang jatuah, tapi Endah pulang bakudo. Alah lamo kami mananti, alhamdulillah, kini rombongan alah tibo. Di hari sahari nangko, di siang sasiang kini, sanang rasonyo dalam hati, sajuak di dalam kiro-kiro. Di bako takana kami, di kami ta-angan lamo. Mangkolah sanak pintak jo pinto batamu rueh jo buku. Indak ka dirantang panjang, elok dipinto, indaknyo singkek. Buah cubadak tumbuah di halaman, rancak tumbuah di siang hati. Usah lamo tagak bajalan, ambiak cibuak, basuahlah kaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah kato dimuloi. Alhamdulillah pambukak kato. Puji syukur kapado Allah. Salawat jo salam pado Nabi, di nan kalam manjadi sumua, panunjuak pado nan satu, palito jalan ka sarugo. Indak tabayang sanangnyo hati, indak tasembai sajuaknyo raso, maantakan anak pisang kami kambali ka rumah silang nan bapangka, karajo nan bapokok, untuak acara babako di siang hari. Bapak Haji Syadanur AM, Datuak Rangkayo Gamuyang, dan Ibu Hajah Afrianti, silakan mengambil tempat. Keluarga atau kepada pihak silang nan bapangka karajo nan bapokok, tepatnya keluarga besar dari Ibu Hajah Afrianti. Tadi, cuman sepatah kata dari saya sebagai bakonya, saya mengucapkan terima kasih yang sedalam-dalamnya kepada Bapak Ibu yang hadir padanya. Jadi, sekali lagi, hanya itu yang saya sampaikan. Terima kasih banyak kepada Bapak Ibu.